Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasatu tu sude ruas. Do tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah ma di hita. Suak songoni penang diaka namangi huton parmingguon di melalui YouTube channel ni Huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi. Atong tapuji matu kata marede mahita sian bukwede nomor tolu ayat sada sa rodi ayat tolu.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Songonodo didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu hamu akan naloja jalan nasorat, hupasonak pehamu. Buat tamu ma augaku tuhamu, guru hokamu masianahu, aina labok doahu jalan naserep marroha. Asa dapotan paradianan hasonangan todimuna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus rotu portidion, asa disegai akka ulaon nisi bolisi. Sai padungo mahami marhite-hite todim nabadiai, asa unang tarpede pami di bagasan dosa, alai asa mona kami sa rodi ujung, jala asa mardame kami sa leleng di tanoon, pai masahat tami tuanguluan nasora sudah, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare demahitas yang buka de nomor 120 ayat 1 ayat 5. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tas sadarion, ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi gana omu jala dang jadi sumanomu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na di toru di tano, yang gotunggabe si sobaon, manang siuluan. Dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa dang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido kang luas siani. Jala dang jadi ulua begu, manang ulpuhon ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di hugasan homitan. Atong rak mangidogo mahita tu debata, lahu mangulahon na hubar tu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hubar tu patik mi. Amin. Maredehitas yang buku de nomor 420 sada, ayat sada dot ayat 4.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ali ama nami jala debata nami na di banua gijang. Parasi roha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti kami dosa dohot pangalosion nami nagodangi di julum. Tatap kami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak kakolongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Ali ama namin isebe mangaluhon akka na pinilit ni debata. Debatado na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naung mate. Alain dada holani. Naung mula mangulu do. Jala disiamun ni debatado ibana mangodikon kita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian bukwede nomor 754 ayat sada dot ayat tolu. Tabigema hatani dibata turpuk dari minggon ima natar surat di buku 5 Musa biddu tolu mamukasian ayat 24 saro di ayat 20 sia tajahama namar sikat sorin. Jala taringotu aser ninnado gumudang do pasu-pasu tu aser sian tu aka anak na asing. Ikon halomoan ni akka haka anggina ibana jala di sornopon patna tu bagasan miyak. Danga dong nanggosada tu dusun debata ale bangso natigor. Marsihudul ibana di atas langit mabain haluaon tuho. Jala di atas obun pagijang jumujung habal gaonna. Langit do iganan ni debata sian mula-mula sahali jala di banua tonga ondo manggonggongi tangana saliling nilelingna. Ibana do atong mangonjar musung sian adopanmu jalanina do siapon mai. Jadi marsonang-sonang ma Israel maringat sasadasa. Saya manatap-natap do mata ni Jakob tu tanu hatubuan ni eme dohot anggur sian aka langit nape sai manetehi do nabur. Tuami ale Israel tung ise masongon hodo sada bangso na martua binai ni Jahoba ibana do lombu-lombu ni hatuamu dohot podang ni hatimbulonmu
ikon mangunduk tuho sogod akamusum, alai anggoho, ikon ojak konom patmu di ingana nasida akan natimbui. Ima sahatna, mertua doaka na tumangihon hatane debata, jala na upeopsa. Amin. Meredehita sian bukwede nomor 780 ayat 1 do ayat 2. Tahati dakon maha porsiau tai songon nahi nati dakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu naso atu dosan natu mopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima nati nubuhon ni si Maria nagabe-gabea sia todi perbadia adorak soa bubuhan. Ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang, na tuatu banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lahodul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso atu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia tai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Tabegema tikting ni huriata de minggutas sadarion. Horas madihita salut nakamanginang. Songon na pata kasot tikting ni huriata, boy mau jahami amanginang, siya juloon, jala boy madi bereng slide tong narong na di juloon. Ima tikting na maragam di Minggu tanggal 1 Februari 2026. Na perjolo goarni mingguta sadarion ima Minggu Septuagesima. Nomor 8 70 hari ada orang so haheon. Topik ni mingguta sadarion ima mertua di bagasan Tuhani. Napa duahon sermon perhalado. Di hari Selasa tanggal 3 Februari 2026 sermon perhalado
masuk pukul 10.00 WIB manang jam 5. Namangihut napatuluhon persembahan amplop cicilan mobil. Di hari Minggu sadarion tanggal 1 Februari 2026, papung amplop dohita imalaho pakkeon tu cicilan mobil huria. Tapasahat may ditikki na papungu pelean paduahon tujolo. Alani tatupahima di bagasan las niroha marharoroan sian hapor siaotta. Napapaton periodisasi seksi. Di bulan Maret 2026 marujung ke pengurusan ni akka seksi na dong di huriat taon. Sialani di patupa pemilihan ketua dohot pengurus seksi tu periode 2026-2020 ima na niuluhon ni akka setiap dewan. Namangihut napapaton minggu keluarga. Domu tu program ni huria diganup minggu parjolo ima minggu keluarga. Sialani diganup par mingguon di minggu parjolo asa hudul ganup sasa keluarga. Mulai sadari maraya kamanginangate. Jindo tu namangihut boy tauduti musik songoni ate. Namangihut tanggal napalimahon sermon keluarga. Di minggu parjolo di ganup bulan patupaon ni huriat tama pertanyaan di ganup keluarga marsada-sada. Bahan sermon dibagi di pitu gereja on dohot manang di WA grup nadong di wek ta masing-masing. Namangihut amanginang nomoronom perguru malua manang pelajar sidi. Mamuk kasadarion minggu tanggal 1 Februari 2026 dibuhai muse marsiajar akka perguru malua masuk pukul 15.00 manang jam 3 sore. Namangihut napapituhon pembubaran panitia Natal dohot tahun baru. Di minggu sadarion minggu tanggal 1 Februari 2026 di permingguan manogot di patupado pembubaran panitia Natal dohot panitia tahun baru. Hasil ni panitia Natal on amanginang. Uang na masuk sian wekta ganup mulai sian wek sada 1 wek 10 tolu berjumlah may 25.530.000. Proposal ni panitia tuluar 1.500.000 rupiah. Sian huria 20 juta rupiah. Total hepeng na masuk 47.030.000 rupiah. Total uang na keluar manang na dipakai panitia 30.170.500 rupiah. Saldo kas panitia Natal dan tahun baru 16.856.500 rupiah. Saldo tersebut dipasa tuhuria. Laporan lengkap boy tabereng amang dibacakan bendahara panitia manang boy tabereng amanginang di mading di gereja to. Jadi marsaldo do panitia Natal amanginang ate. Mulate dinasida. Napawaluhon renungan harian. Mamuka di tanggal 2 Februari 2026 patupaon ni huriat tama acara renungan harian melalui YouTube channel HKBP Cimahi Jalan Lurah. Sialani pinangido tu sude ruas asa pasidohot aktif di acara renungan hariani di ganup hari Senin saat hari Sabtu. Otik pabuan nami bata bereng mamanginang ala sodang tabagi almanakate. Jadi renungan hariani mata bereng songon na ditiktingon boy taboy akka padapot ta pemikirat ta di sinon taringot tu channel YouTube yate. Songoni manginang tikting na masa di tonga-tonga ni huriata horas Tuhan memberkati. Udutna hut mata pasahat pilihan sadaah do sadabe.
martangnya kita. Disondo kami ale Tuhan. Dinahu pakilalo kami dope asini roham doho denggan di basam. Di bagasan sa minggu na bolonon. Idubahin taroja rohanami rotu adupanmu. Mamuji pasangapon guarmu. Nang nuaing satoki kami Tuhan. Lau mangala bohal parto dion marhite hatam. Nanay si pakyon nami manguduti aka pardalanan ni ngulu nami. Atong paradehami roha nami marsaringar ho Tuhan dito ngatongan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanghia kami itu adupanmu. Amen. Oras ma di ama nami dot ina nami salhutna. Selamat hari Minggu madihita. Hatan di debata dihita di Minggu Septua Gesima di bagasan Tikion. Imana tersurat di Evangelium Matius bidu 5 ayat sada sahatu ayat 12 songonon madidok disihatana tapayutihu di bagasan rohatta. Asadung di ida Jesus halak na saitoropi nakok ma ibana tu sadator. Jadi hudul ma disi dungi didapoton akasisian nama ibana. Dungi marsuara ma ibana mangajari nasida nin nama martua mana pagustodi ay di nasida do harajaun banua gijangi. Martua mana marsak roha ay siapulon do nasida. Martua mana lapok roha ay teno nasida do tanoon. Martua ma namawas male mida hatigoran ay si pabosuron do nasida. Martua mana asiroha ay siasian do nasida. Martua ma parroha na ias ay idaw nasida do debata. Martua ma si baid dame ay guaron do nasida anak ni debata. Martua ma na pinaburu-buru ni halak ala ni hatigoran ay dinasida do harajaon banua gijangi. Martua mahamu molo di say halak kamu manang dipaburu-buru manang dipatubu-tubu ragam ni hata naroa naso tutu dopak hamu ala niyaw. Las marohamuna jala marolopolop ay godang do upamuna di banua gijangi. Ay songonido di paburu-buru aka panurirang na jumolo sian hamu. Ima sahana. Dihita na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Totu dohita nuaing napungudison makirim dohita asa tubu di bagasan ngoluta las ni roha. Jala tubuh di bagasan ngoluta ima ngolu na martua. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan hidup yang berbahagia. Dan adong sian hita na pungu di bagasan Tikion makirim asa mangaluluy hasonangan. Ate bihadong dison mangaluluy ngoluna mangaluluy aka hasusaan. Ado? Dangadong ka? Dangadong dihita makirim asan niyan mangaluluy hasusaan, mangaluluy akaparukilon, torus man yan gok di bagasan parsahiton ngolutaon. Dangadong na makirim songoni. Mula dong na marukilibana, pasti dong makirim, iko selesai man yan parukiloni. Mula dong di bagasan hasusaan, naik man yan berakhir hasusaan ni. Mula dong niyan di bagasan parsahiton, naik man yan balum dihilala. Ido bahen, lau mamarubat. Manang sedia pehepeng na habis, asal ma tubuh di ibana hamalumon di bagasan ngoluna. Atong sangodia do natardok ngolu ni na martuai. Ay godang do halak madok martua hobah. Ay ngagodang artam. Ay martua hoba nga gudang hamoraumu. Ay martua hoba alanunga gabi ho torop pinoparmu. Marnini marnono maho satu kinay. Hata martua matorus. Martua mahoba
Alabui yan akomu sarjana sudena HP hidupmu pas-pasad do. Ho mana didok na ngolu na martua. Ay martua ho ba nganay pangkat karejo ninna. Gabe gudang akka pasu-pasu na jinalom siyan Tuhan. Martua ho. Akka yan akomu pe sude ngakarejo nang pe tibo sikolana. Denggan sudena aka parkarejuanna. Intina halak na martua menurut portibion imahalak na majalo pasu-pasu pardagingon. Godang artana sukses ngoluna suksuk sinamutna ima ukuran hatuaon pada umumna dihita kajolma. Ay nagabi sukusukun dihita. Molo hamuraud do, molo hagabeod do, molo hasangapon do nagabe ukuran, diaka hatuaw niya manginang, buhado akajol manapugusi. Aka naso dilehod do pasu-pasuna, marhite akka hagabeon, jala buhado ngolu nasisongoni. Molo dang marna adong misalnya iyan akon nang ngasirung sude karejo ale dang dapotan parkarejoan. Aka buru kasar, aka pedagang kecil, hidupnya pas-pasan, dohonon ni hita doi sahalak na sumartua. Bui do tadok di bagasan nguluta ahdang martua ngulunay. Ay swadong tarida, parbue ni ngulunay. Ay ngulu na sumartua doi. Mala ukuran hatuo ni, holan di hamoraon hagabion hasangapon, berarti akan nasujupang dope ditoluhan akani hamoraon hagabion hasangapon dang dapo na dope hamoraon hagabion hasangapon ni dang tardok nasida ngolu na martua manginang tardok jolma naso martua mai didok na disi totu alus na daw nga manginang ay gudang dohalak nang pemamora sukses sudena finansial parhepengon alay dang gabi sonang pardalanan ni ngoluna. Dang sonang hiba na modong. Yan akon na pe marbedey ala ni harta warisan. Dang marsipakulingan akka na berkeluarga ala ni na hepeng nakani hasangapon hamoraon na jinalo ibana. Hiado tabereng tabigi na si songoni hiya. Ngulu na martua da songoni daw. Nang pe paspasan nguluna alay bui do sonang nguluna dang sude akan amarhagabeon boy sonang nguluna. Ima didok pa awam. Dang adong si pangasaon siya ni. Dang nguluna martuay. Ay godang dohalak mamikiri na masa ala nunga di sandang ibana hamoraon hagabion nang hasangaponi gabegok si pikiran gabegok aka arsa ni roha ala niya hamay apalagi tarumobi di pangalaho aka iyanakon nasudenggan tarlumobi ala ni hamajuon ni zaman sinuaingon jala sebalik na udang dohalak naso marhagabean alay bui do sonang anggo nguluna. Alani do honot tamay dada gabi adong toluhay gabi ima tola ukur dihita dapota ngolu na martua manang ngolu na marhasonangan. Dihita na hinahulungan di bagasan guarni Tuhata Jesus Kristus. Alani ahado nanidok ni ngulu na martua sasitong na. Turpuk manang topik di mingunta di bagasan tikyon martua di bagasan Tuhani. Nakani nang tapajojor nakani ngulu na martua di bagasan portibion dope ngulu pardagingon. Atong tardo dia ma ngolu na martua di bagasan Tuhani. Turpuk ta di bagasan tikyon mangudol hon tuhita asan yan miyan hita
di ngolu hatuaun di bagasan Tuhani. Na perjolo naneng dohonon martua ma na pogostodi ay dinasida do harajaun banua gijang. Kalau bahasa Indonesia memang agak lain molo diterjemahon di sini. Hidup di sini berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah karena mereka yang punya kerajaan sorga. Adong sauti memang perbedaan terjemahan. Molo di bahasa Batak didok na pogostodi alai molo di bahasa Indonesia miskin. Nah, naing dohonon di si ya miskin dalam arti molo bahasa yang sesungguhnya lapatan nina miskinon sian kamus besar. Miskin itu lapatannya tidak berharta benda, serba kekurangan atau berpenghasilan sangat rendah yang mencerminkan kondisi hidup yang tidak mencukupi kebutuhan dasar. Alidang apa lain neneng dohono namanginang pogos arta manang materi naneng diodolhon di ayat tuluon. Nanay diodolhon pogos to di ima jol managok hagaleon, jol managok hahurangan, kecenderungan nasai mangulahon dosa. Isemai kita yang merasa bahwa kita ini adalah mempunyai kelemahan, mempunyai kecenderungan mangulahon dosa. Danghot si pataha porsiota, naswadong nabuy si pangasahonota. Tidak ada yang kita bisa banggakan. Ido nan hidup na napogos todi. Alani i di bagasan tikion, alani dosa, alani gokdangol, alani hapariron, sederion di paingot hita. Hita manidok na napogos todi. Alay akaise na pogos todi di hilalaybana, na mardosa di ibana, na gokhagaleod do ibana. Alay bereng ma. Molo tao kuhot di bagasan nguluta, rohita mangido asa mamora partodiota di sarihon di batado hita. Jalatama hita dapotan ima di harajaun banua kicangi. Dang beuhum jaloota. Alay mamora di bagasato di ala di hilalaybana nagok hagaleondo di bagasan nguluna. Di lehon haluaon di hita. Marhite Jesus Kristus asagabe parjabar hita dia kana porsiai di harajaun ni debata. Olo do hita tu siamang ina asa tajalo harajaun banua gijangi asa nian tapangido tatareho to ditai asa suksuk asa butonga kita marhite rohita tu adopan ni debata. Na merasa ibana di bagasan hagaleon jalagok dosa. Dapat dua honan yang dohonon di bagasan tikion ngolu na martua di bagasan Tuhani martua mana marsak roha siapulon donasida. Buhado tutu natardok halak na marsak rohaon. Boy do sasahalak marsak alani namatean, alani parsahiton. Alengok ma, olo do halak, boy do halak marsak ibana alani pambahenan na. Ibana sadiri mabain ibana marsak rohana. Alaniaha alani na mangulaho dosa. Daholo ibana mga rajay dirina. Ujung na makorhon hasusaan maibana di bagasan nguluna. Nanidok na dison martua mana marsa roha siapulon donasida yang merasa dia ada banyak parukilon di bagasan nguluna. Adong merasa ibana gok parukilon sederion dipaingot hita. Molo hita na marsa rohai nakani nahacitani nakani rohita tuadopan ni Tuhani siapulon dohita. Dia puli marhite debata. Naradedo debata lahu mangapuli hita. Unang lului hasonangan na asing asa malum arsatai. Alay lului madebata nagabe dongata. Pasti do pasu-pasu ni debatado hita. Di bagasan
ngulu na marhasitongan di hadapan ni bata. Ale dengan catatan, ikonadong manian hamubau ni roha ay debatado pangapul na sumurong dihita ganup marsadasada. Imana paduahon molo na siapulod dohita Roma hita tuadopan ni Tuhan. Napatuluhan na ng dohonon ngolo na martua di bagasan Tuhani, ngolo na nidok na martua mahalak na labok roha ay tiano nasida ma tanoon. Berbahagialah orang yang lembut karena mereka akan memiliki bumi. Sadahata do yang manginang. Unang pisay lemah lembut. Molo lemah berarti gale. Lembut berarti asing. Ikon satu kata doi lemah lembut, ya. Lambok roha, lemah, unang. Ale lemah lembut mah sada kata doi. Molo dipisa ulu do gabe holan lemah nai na darida. Itu ka? Lemah nai gale ibana, dang margogo ibana. Kelemah lembutan boy doi lawan kata dari keangkuhan. Kebanggaan diri yang berlebihan. Boy do bangga diri ale unang palobihu, unang berlebihan. Ala nunga molo berlebihan, medebu may banat tubagasan kesombongan, keangkuhan. Selani halak na labok roha, dadaholan siyan perkataan yang lemah lembut. Alay godang do halak na labok makatai, ale rohana gabe gok hajahaton. Lain di mulut, lain di hati. Tidak, dang idon-idok na labok roha. Asing doi. Labok iba na makatay. Lai di bagas rohana, guk hosom, guk tial, guk elat, guk late di rohana. Talumobi di pikiran na. Berengon burju di pakatayon. Alay mulo di bagasan rohana, rohahian. Songon mangga na bagakidoy. Mulo tatuhor mangga. Olo do hita tergiur ala ni lapi na, manang kulit na. Alam mulong saha di jabu. Olo do di bagasan manggay, gok gilok-gilok. Ido ka? Iya. Dang songoni na nidok na lemah lembut. Alay akan nalabok rohay, mahalak na serek maroha, nabuy mangarajay dirina. Radi manesa hahurangan hidongan na, dang mambaloson na jad. Alay ko diulahon na dinggan, tuaka siulahon hajahaton. Kung mampu do ibana. Ya, lemah lembut. Labok rohana, ay daw nasidado tanoon ninna. Jadi mulo gijang roha memang dang idon na tutoro manang tutano, tu gijang di bereng. Ale mulo halak na labok roha, nasida mah naboy manean tanoon. Ido na nidok na napatuluhon. Ngulu na martua di bagasan Tuhan. Alani napaupaton didok di si dia do ngulu na martua di bagasan Tuhan. Martua mana mauas male mida hati goran ay si pabosuron do nasida. Totu heado hita mauas male at mangina. Sudera hita hajol mau doi bakko ni hajol mau doi mauas ibana doho male. Ikkon digohi do marhite minum. Ikkon digohi do marhite namangan ibana. Dung mangan dung minum butongan maibana, bosur maibana. Disonda dan nanidok na mauas male secara perdagingon. Dang nanidok na si ikom minum marhite perdagingon, mangan perdagingon alay nanidok na dison ima na mauas na male na mangulahon hatigoran. Bertindak adil tudongan naso jadi di papeol uhum. Barani makatidakon hasitongan. Jujur di hata nang di pambahenan. Ido nanidok na tuaka na mangulahon hati gorani. Nang pesipata kebenarani tidak 100% orang menyukai. Alay di bagasan tikyon. Ikonido ngulu na martuay. Ya martua do ibana. Molo diulahon ibana hati goran. Dang mauas malebe ibana.
ala takas do taboto mual aik hanguluani ima Jesus roti hanguluani ima sumberna holan di Jesus. Ido nanidok na mertua na mauas male mida hati goran si pabusuron do nasida. Dungina palimaun hata-hatuaun manang marhatuaun di bagasan Tuhani martua do na asiroha ay sia-sian do nasida. Halak nasiroha ima halak nasoboy marnida halak nasing di bagasan parukilon. Dia tidak menutup mata kepada orang yang berkekurangan. Dang boy diida dongan na susa, dang boy diida dongan na marsak, urupan na doi. Dada mekkel ibana di bagasan hasusaan ni halak. Alay, ikon berbagai usaha do ibana, gabe sa pakilala ibana doho dongan na. Manang sehari-hari manang hiata bege empati. Ay kudang do halak simpati, tapi tidak empati. Wasa hudok songoni, asiroha. Aledang mar empati. Doga? Walau madokon asiroha. Aledang adong pambahenan. Tindakan nyata manang mangurupi. Manang cuek sama sekali. Tidak merasa bahwa pakilalaan na dihilala dongan na. Apostol Paulus madok Mekel mahamurap do taka na mekel. Tangis mahamurap do taka na tangis. Ido nanidok na sa pakilalaan. Bartua mahala na si songonon. Ay sia-sian do nasida. Bukan berarti panghurupion ni berupa materi ikon melalui hepeng nama bentuk panghurupion. Alay bentuk nama nang Yakobe manisepe alah bentuk panghurupion do itu akadongan. Peduli itu akadongan. Ya. Ketulusan tanpa mengharapkan balas jasa tu akadongan. Adong dope halak na si songonon makilala dongan na di bagasan hasusaan, makilala dongan na di bagasan las niroha. Ya, makirim ibana. Dia tidak mau mengharapkan apa-apa. Sian nabi nahen nai burju nirohana tu kadongan. Allah berdasarkan ya marhite Yesus Kristus na mangalehon holong na tuhita. Adong do diarap tuhita balos na yang adong. Ay ropi ba na tu portibion di bagasan haliaw do Jesus. Yang adong balas ni hola lalaniaha asini rohani debata. Tuhan berempati tuak kadongan manang tujolma na danguli. Ido nanidok na ngolu na di bagasan na marasini roha. Na paunopon nanidok na martua di bagasan Tuhani ima martua paroha na iyas ay daw nasida do debata. Iyas berarti murni dang marlaok tidak berpura-pura dang sipalesem holong nai. Yas rohana ay idaw nasida do debata. Memang kita tidak pernah melihat Tuhan secara fisik dan idaw taibana sian kasak mata alay di bagasa todi buy do tapakilalahod kehadiran ni debata. Dang marlaok murni totu dang ngamaolon dapok taon. Yo kan? Na yas rohana, yas botar. Tidak ada noda sama sekali. Alana godangan sinuay ngonjol masih buat rohana maroha-roha jala olo do dopak tujolo sesongon nadongan alay berengon ya tudal los gabe parhata-hata dongan yes do songoni daong kok tulus do ya tidak ada embel-embel yang lain laho mardongaton akah donganna murdi do ibana jala lasto rohani dongan madongani halak nasi songonon. Dah kita ya mangina? Iya. Na papi Tuhan ngulu na mertua di bagasan Tuhani. Ima si bain dame. Ay guaron do nasida anak ni debata. Omma unok ni sudenay. Ngulu na mertua di bagasan Tuhani. Molonung nga ibana si bahed dame aman do sudenay.
huria pe aman, keluarga pe aman, negara pe aman, pardonganan pe aman. Alay bana si bahed dame. Yo kan? Iya. Ay godang do halak pecinta dame, tetapi si bahed dame dang godang, dang sedia. Semua kita cinta damai, itu kan? Ada dang sudijul manaulo na boy mabahen si bahed damai. Nampe guar na si damai. Tetapi dah hati biarong song guar na adong si damai. Itu kan? Iya. Martua mahalak si bedami mahalak na solo makalomohon hagaoron. Nasooli bana parohon perbedaan, parbolak-bolatan, perselisihan, permusuhan, dia kaparsauran. Alay senay do ibana mabuan hadameon jala haruruan lasiroha. Di dia pe bana maringanan. Gabe pasu-pasu nguluna. Di dia pe lomoro hani halak madongani ibana. Ido nani dokna anak ni debata. Buasa dio anak ni debata. Ala Jesus natay huton ni sibuan hadameon. Sibain hadameon tu hita. Mardami hita do debata. Marsijalangan hita do debata. Ido kan? Iya, ala ni hita pe sibuan hadameon ni namangi huto Tuhan ni ikut do mangi huton karakter ni Jesus sibuan hadameon ni. Asa targuar hita anak ni debata. Tabu do teh. Sudedo hita lomoroha molo didok anak ni debata. Naparpudi mamang hinang. Ngulu na mertua di bagasan Tuhan. Napawaluhon didok disi. Na mertua ma i mahalak na marukil marsitaonon alani goarni Tuhani. Lapatan na nang paikon manaw na porsuk ibana ala mangulahon hata ni debata, mangulahon hatigoran, makatidakon Kristus dang mabiar ibana, nang pe dihasuguon, nang pe dihosomi, nang pe dibadao, dang mabiar, dang ganggu rohana. Apapun resikonya, tetap satia do ibana, sahat rodi ujungna, sahat rodi ngoluna. Nang pe ikon marukil hita, alay ujungna ikon marlopolop do hita, akan asatia mangihuton ibana. Di baheni yang manginang hita napu di son. Sudedo hita ulu ngulu na martua di bagasan Tuhani. Walu nakani hata pawaluhon ima hata hatuaon. Ngulu na martua. Jadi dan hidup na bukan hanya ngulu na martuai. Dapok ta hagabeon hasangapon nang hamuraon. Alena paling penting ima ngulu na martua di bagasan Tuhani. Dang holan martua hita di son. Alay martua hita diari marsugut. Songon edet tanakani. Isi donan yang martua. Isi donan yang marsangap. Isi donan yang mamora. Isi donan yang satu surgo. Imangulu na mampareyahi hatuaon di bagasan Tuhani. Atong tamemehon may tua kaya nakot tasudina. Suduk nopo so sinuaingon. Ajarhon may. Asa unang marsigulut holan mga luluy hamoraon hagabeon na deportibion. Alay marsigulut mahita laho majalahi ngulu na martua di bagasan Tuhani. Amen. Martangi kita. Mulai ating matuhan di bata Jehovah, didenggan ni basam, di asin ni roham, di paingoto hami di minggu Septua gesima, di bagasan tikion. Asa unang holan majalahi ngolu hatuaon par satokinan par dagingon hamoraon hagabeon hasangapon. Alay kon jalahan nami mangolu na martua di bagasako Tuhan. Asan yan ngolu namion ngolu na marhataridaan. Martua hami nang pe pogos di arta na di portibion. Alay martua hami alelas rohanami Tuhan. Ala olo hami mampareyahi majalahi ngulu na martua di bagasan ho. Asa sonang so haribu-ribuan ngulu namion Tuhan. Makalason sudena denggan basa na hujalo hami siyako.
Ngulu nami umali Tuhan perpanjangan tangan di humali yang nami, di keluarga, di huria nang di parsoran nami. Asan yan hupatari daw kami. Ngulu na mertua di bagasakko. Gok dame, gok akka, ias ni roha. Jalalas roha ni humaliang. Jalalas roha di tonga-tonga ni parsoran nami Tuhan. Ala jumolo hami, laho mga luluy hatuaw nasyakoy. Unang manian marlaok Tuhan. Alekon ias may situtu may Tuhan. Di bagasan kejujuran. Dinalahulo kami sudenay. Tuhan di batama nami muliante ma, bonon nami mahatami, nagabe jaminan pegangan di hami, dinalaho mangula ulon nami Tuhan. Alani i di bagasan tikyon, hubuak kami ale Tuhan hatami, nagabe sinjata nami. Tuhan di batama nami, di bagasan tikyon tong mahubuak kami dongan nami, na di bagasan na marukil, gok akasi pikiran, gok akka pergumulan di tonga-tonga na sida. Na di bagasan parsahiton peak di bagas na. Peak di rumah sakit. Pandaw ni bolon mahodi na sida. Jalaho membuat sahit sian pamatang na Tuhan. Bolokon may. Jala topot manasida. Asan yan nasida pe. Boy makilala. Ngulo na martua di bagasan ho. Pasahatot diri na tuho Tuhan. Ahape namasa. Tuhan di batama nami. Di bagasan tikiyon muliante ma, di akaulaw nami di bagasan sa minggope na maragami, tuhoro hupasatami, ajari hami maduk muliate tu adupanmu. Tuhan di bagasan na sa minggu naneng roon, patupaw nami masudena akka ulaon kategorial di tonga-tonga ni huriamon, pargugoy na posom sudena. Nang songo ni dasdasi roha ng pikiran sudena, ruas ni huriam, asa parsidoho tami lo madohoti aka ulaon kategorial na pinatupa di tonga-tonga ni huriam. Paringgas hami Tuhan lo mangalap hatuaw na syakoy imahatam na badiyay. Ato ngali Tuhan hupasat tami ma diri nami tuho. Mga saon anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiak kami tu adupanmu. Muliate madiho Tuhan. Amen. Tapuji matuhata gut mata pasaha piliata.
pasaha ma peliata tu de batama tanghiang hita. Ale de batama nami na di Banua Gijang. Wodo haroroan di saluhut silong nadingkan dohot nasa uli basa na maulitus. Upasa tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu jala ramhoti asa huparasia kami pilihanon. Patibulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang di sileng lehon mi tuhami. Asalam girgir hami maduk mulyate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, seroma harajon. Say saut maloma nirham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pangujunan, palua bahami sian pangago. Mulak mahita di bagasan dame. Tajalo pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala dirahmoti Tuhan de batama hita. Di sodako Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasarhon madamena tutut di tabe. Amin. Selamat hari Minggu Madhita, Tuhan berkati, Salam. Lagu apa? Lagu apa?